Mogli sjesti. Ivce, jel voliš tatu? Ne volim, Pa zašto? jer je stalno na službenem putu i nikad ga nema doma. Da li voliš mamu? Pa ne znam. Pa ne volim. Pa ona je stalno sa susjedama na kavi i nikad te nema doma. Nikad te nema doma. Znaš ti to? Bože mili, Ivice, pa ne voliš ti nikoga. Pa volim. Ja volim hrvatsku nogometnu reprezentaciju. Oni ne idu nigdje. Slovenija za